Suprématie à Octave Mirbeau. Pour le désœuvrement cultivé des 5 sens, toute une humanité de bagne suérale, dandinons nos santé ointes d'huile et d'encens vers les quartiers où vit sa déchéance pâle. La robe au lever a peur des détritus, l'esprit pervers tendu vers un charme équivoque, guette sournoisement pour en saisir les us, la sinistre beauté du vice et de la loque. Un goût de barbarie anémique est dans l'air, seul horde des temps présents gorgé d'absinthe, morne argot pourrissant le dialecte clair, brut sans innocence et que la vie éreinte. Leur destin de laideur, d'esclavage et de maux, têtue aux 4 coins leur pâleur faciale, et cette horreur, déjà transmise à leurs marmots, en plein gourme inscrit sa lettre sociale. Or, songeons que ce sont ceux-là qui remueront silencieusement des masses et des masses. Quand il souffle assez fort emplira le clairon qui saura secouer les haines et les crasses. Alors, tel un terrain inconnu d'en dessous, lèverait sur les fleurs ses mottes assassines. Tous courront, danseront, gueuleront contre nous, avec le bon droit plein leurs poings et leurs poitrines. Mais si nos doigts dorés craquent sous leur calus, dans leur regard vitreux où la bête se vautre, nous surprendrons leurs rêves avec nos yeux d'élus, tandis que, à jamais, ignoreront le nôtre. Conseil. Amis, ne versons pas de douces larmes chaudes, parce que sur nos yeux défilent les troupeaux. Oublions la laideur des gestes et des mots, et ces vomissements de blâme et de laude. Je te l'enseignerai, nos pleurs sont beaux mais vains. Nous n'arracherons pas la langue de la foule, et nous n'apprendrons pas à sa charnelle houle le sens du royal rire et des sanglots divins. Et quand nous jetterions nos regards en arrière, la médiocrité n'ouvrirait pas pour nous son package au long brut, entraînant d'hélico l'herbe sèche de l'existence coutumière. Qu'il en soit donc ainsi, vigoureux et serein, liés au chariot de notre tâche haute. Montons la vie ainsi qu'un cheval une côte, le cou gonflé de force et la sueur au rein. Ici, des soirs, mais si que ce soir, le prestige d'être isolé et fier sombre dans notre cœur. Si, penché sur ses bords, notre propre hauteur nous traverse soudain un frisson de vertige. Demain, nous chanterons d'orgueil renouvelé, sachant qu'en nos cerveaux éclata par avance cette graine inouïe où l'avenir immense dort peut-être, attendant d'être enfin décelé. Que le gland vert demeure encore dans sa gaine, parmi la foule ainsi qu'en un mauvais labour, tandis qu'en nous déjà se balance le chêne, ivre de ciel, de chants d'oiseaux et de grands jours. Quelques mots. Ceux qui n'entendent ni ne voient, que tous ceux-là demeurent dans le lieu commun de la morale, tirant la langue sous la charge capitale des vertus, des devoirs, remords, etc. Le temple gardera pour eux ses portes closes, les bestiaux soumis n'ont droit qu'à du labeur, les hongres n'ouvrent pas leurs yeux à la splendeur, et ce n'est pas pour eux que mûrissent les roses. Pour ceux qui, s'étant mis à chercher, ont trouvé, ou cru trouver, mûri au fond de leur trouvaille, que leur sérénité magnifique se raille, du déluge à l'abri de l'arche de Noé. Mais pour ceux qui se sont usés dans la recherche, dont la voix s'est faussée en décrit le poing, cassé contre des huiles qui ne s'enfoncent point, les noyés dont les doigts n'ont pas saisi la perche. Qu'ils se laissent, ceux-là, voguer au fil des eaux,
Ils peuvent terrasser l'arbre de la science, du bien et du mal, et sur lui se mettre en danse, malgré qu'on les regarde avec des yeux si gros. Car c'est pour ceux-là seuls que la nature est grande, qui n'auront de remords que pour la mission, qui boiront et qui mangeront leur passion, au cœur de toute source et de toute provence. Mondain, au comte Robert de Montesquieu. Je ne dois nulle joie, heure empanachée, ou sourire fardé de votre bouche en cœur. Vous ne fûtes pour moi qu'une mauvaise fleur, par qui mon ironie eut des larmes cachées. Il ne vient rien de bon que des sincérités, qu'on trouve dans un coin obscur des pauvres âmes, que des bougres sans nom et que des bonnes femmes, pleurant bien leur chagrin, riant bien leur gaieté. Boue, masque, au plaisir que rien en moi n'approuve, quand je passe tranquille et droite parmi vous, mon âme vous regarde à travers mes yeux doux, sauvagement et sans pitié, comme une louve. Femme. Et tout dit à la femme, allez à la douleur. Complexe chair offerte à la virilité, femme, en fort profonde et douce où dort la joie. Toi que l'amour renverse et meurtri, blanche proie, œuf douloureux où gît notre pérennité. Femme qui perd la vie au soir où ta jeunesse trépasse et qui survit pour des jours superflus, te débattant, passé qu'on ne regarde plus. Dans le noir du destin où ton être se blesse, humanité sans force, endurante moitié du monde, au camarade éternel, au moi-même. Femme, femme qui donc te dira que je t'aime, d'un cœur si gros d'amour et si lourd de pitié. Les adorer. Droite parmi l'orgueil qui dresse les corolles, femme, dame, j'ai vu vos royautés de chair. L'inconscient caprice et l'horreur de la mer vivaient dans vos yeux lourds de rêves et d'heures molles. Vos pieds s'étaient dorés au socle des dieux morts. Idoles, pour orner vos paresses hautaines, du faste des incendies nives lointaines, le monde se ruait au labeur plein d'efforts. C'était pour vous, le feu des pierres dans les mines, le suc profond des fleurs, les manteaux des oiseaux, et les fils d'or flambaient dans le vol des fuseaux, et l'on vous dévoile la blancheur des hermines. Car vous seul étiez sans animalité, pleine de grâce, aux sœurs lisses des pêches mûres, et lorsque vous passiez, frêles dans vos parures, la splendeur des saisons redoublait de beauté. Mais je voyais voler votre jeunesse rose, hâtive, vos gouttiers, avant que d'en mourir, au bonheur de souffrir et de faire souffrir, car votre chair n'était qu'une fugace rose. Ici, quand vous pliez sous l'amour exigeant, vous sentiez tristement s'émietter vos argiles, c'est qu'en face de vous, fidèle et fragile, vous saviez bien que l'homme est solide et changeant. Vous saviez bien qu'avec les fleurs longtemps écloses, et les jours longtemps clairs qui sombrent dans le soir, qu'avec l'automne vient la douleur de déchoir, et que la femme est brève entre toutes les choses. Belle, belle, plutôt pleurer sur votre mort, que de voir s'effeuiller vos quarantaines pâles,
lorsqu'arrachant le sceptre à vos mains triomphales, la vieillesse vous prend la gorge et vous tord. Ah, comment assister alors à cette détresse qui fait trembler vos cœurs et vos pauvres genoux? Quel geste hospitalier, quel mot sage et doux réparerait la vie, sa scélératesse. Les esclaves. Avec nos regards nus sur la réalité, que ne transfigure l'arc-en-ciel d'aucun prisme, nous regardons marcher votre morne héroïsme, grelottant en hiver et suant en été. Vous, compagne de ceux que mange la fabrique, vous, épouse qu'on bat, et vous, maigre catin, sans phare dont rehaussez vos pauvres sens éteints, qu'assaille le désir brutal comme une trique. Votre destin nous frôle, austère et grimaçant. Nous avons vu, penchés au trou d'or de nos portes, vos paupières sans cils, vos faces aux joues mortes, aux chairs de notre chair et sang de notre sang. Nous avons vu vos fronts et leurs rides précoces, disant l'enfance sans berceau ni fiction. La vie a fait de vous une âpre abstraction, regardant par deux yeux remplis d'heures atroces. Enceinte de misère, enceinte de laideur, vos flancs couvrent l'horreur des races accroupies, qui vivront comme vous, loin de nos utopies, l'esclavage éternel et muet du malheur. Tous les rêves sont morts, l'espérance est passée. Ah, triste sœur, pleurons sans parole sur vous. Vous ne saurez jamais quel geste tendre et doux incline sur vos cœurs meurtris notre pensée. Pro-Arménia, à Pierre Quillard. Arménie empourprée et lointaine, il fallait peut-être qu'ainsi fût Taras assassiné. Quand les petits ont bu le sang au lieu du lait, toujours la liberté des peuples en est née. Tes enfants sentiront à tout jamais leurs yeux flamber de s'être ouverts parmi les incendies. Et seul, sans rougearde et sans torche brandie, son regard brûlera les palais odieux. Un chêne d'or au cœur du gland vert, la révolte est enfoncée en toi comme un sublime grain, et tes adolescents pâles sont le terrain où fermente déjà la prochaine révolte. Courage, il ne sait rien, le sinistre boucher. Quel troupeau s'est levé du sang des brebis mortes, et les rauques lions seront contre ses portes, sans qu'il ait entendu leur colère marcher. Caïn parle les nuits en ma pensée. Il dit « J'aimais mon frère. Au soir, il passait sur la plaine, plus candide et plus doux que ses agneaux de laine. Je l'aimais dans mon cœur, mais non dans mon esprit. Car mon esprit planait, hors ma chair bestiale, au-dessus de mon frère, au-dessus des troupeaux. Et lorsque nous marchions, forts, également beaux, velus du même poil, dorés du même âle, je songeais, l'un et l'autre, et dès que le jour luit, nous donnons notre force à la journée active. Mais, comme si j'étais une bête rétive, le Père ne veut point ma face devant lui. Il nous a cependant tiré les mêmes bouts, et moi, je ne me sens coupable d'aucun tort, pour qu'ainsi son dédain fasse brûler mes joues. Je suis devenu l'inventeur de la mort. Honte, cette leçon sanglante de justice,
Moi, faible, je te l'ai donné au Créateur. Mais n'ai-je mis plutôt l'âge dans mon cœur que d'avoir vu pleurer Ève, ma génitrice? Du flot de sang sorti de mon geste assassin, j'ai rougi pour jamais la création fruste, et tout frère pensif et doué d'âme juste répétera l'orgueil premier de mon dessein. Hein, faut-il que ma voix éternelle défende, toujours, contre l'horreur de l'éternel pouvoir, ceux qui, comme Caïn suant de bon vouloir, usent en vain leurs bras lourds de peine et d'offrande. Ainsi parle, les nuits, le premier criminel, et sur sa face sont ses deux mains empourprées, et je vois, lentement, ses tristesses pleurer, ruisseler dans ses doigts pleins de sang fraternel. L'immortalité. Grand mort enseveli, Dieu de notre incroyance, nos yeux n'iront jamais pleurer sur vos tombeaux. La terre n'ouvre pas pour vous le noir repos, où toute foule étend son insignifiance. Vos ombres n'iront point s'abreuver au l'été, où vont les rois du monde oublier leur royaume, car nos mains chercheront toujours vos larges paumes, vivantes de la chair de l'immortalité. La fin de votre corps ne laisse point d'absence. Vous dont les cœurs fixés ne sont plus décevants, vous êtes moins passés que nous, jeunes vivants, qui sommes les défunts de notre adolescence. Ah, pour ceux qui voudront y rêver ou pleurer, puisse un jour mon épaule être ainsi maternelle, lorsque viendra le temps funéraire où j'irai joindre ma vaine forme à la terre éternelle.